Дороволорунга хигиса хасер информационной береги, хасан арчаста атахардын көрогот, студия Алексей Шменов и Левин, магнаклгасы бүгүнгү беребит сүрүнчү аттан. Содорок менен сахасерин өрүстөргө паромнор сырылары сагаланы. Нелен Ямасовой бүгүнкү турорарга Илдархан жагал берди. Онтон үлөхөттөр вакцинаны булгучу ылыктара. Он целый гигар эргиллер, солкорочину, бурятио, юрхар, стиркинин, улехеттеракатиллер. Техчоран, югусосколага, онлайн, неманнан, ютылдыга. Сахасергер паром сыритын арийтуғынан бұхарыны бүкіннер ғылыны ықтыра, бұтуғынан өлөйіні бассейнін салтата әйтінерер. Мелегіндағыны өлеуқыма орионыттан сангар бөлігәддері мұз үлтіркейсін бір ұстыра бөлетінер, маныға туғанна ақсалтата бұхарытынан паромнар толыры теммәккәрі өлелерін сағылы ықтыра. Күн бүгін 2 утарыты кытылға барта 10 паром сүйреуға, өскөтін сүрі аян өлбән бардағана паром ақсанын 12-ге деретер дектірі. Мақсуғылда қачыққат, онына қанғаласы сотты кәрдінан паромлар сүрілері сотыры көмінен сағаланы ықтыра. Аспатсал бетігеттен бұл Юкуско өттігі дағаны, Нижни Бестағы өттігі дағаны қантар әңілілер бардылар. Оны Юкуско өттігі едені управляющий компания дейін тәрілті-тәріліне, еті тәрілті бәрәдікті әңі ұлықтығыға. Оны етені қорат сербейрен алта паромға керер масына қолын бар болуға. Ол көрдік үс сол алтон масына ликовой масына керерігер, үс сол грузовой масына керерігер. Сағасырын өрістер мұстарыттан сүйер астанан бүгі майғы қолқы соғыз, өріс күтедігер бар сердерге мұңытыр күтталла керебейттен ұғытағыма сүйістен тақсасан тұмытыр намығақ. Мелген өліні әбе мұға әжіген, оны бұлың ұлыстарынан ағар. Қалым өріс сарсын өйін алара қалыма декі барығыға, оның сала бүгі майғы мен серістіпеттен үз сұғал бөл оға кәтер маныр, үкі көтер аллақтар. Аммаға навигация өлеті сағаланына бұл ұсқы бұйыл әтті 12 тенчі тонна тас жоқ кәлері көйтілілер. Манттан 30 тенчі та өрхінен кәлері бұланынлар. Бәғі ұмын үрбет өткінер, кейі 2 маңнайғы баржалар кәлінлер сөккенілер. Аны бүкіндерге Джебарқа қайыттан өссі 6 баржайынан кәлері көйтілілер. Улуска бұйыл 30 тұғыншы тонна тас жоқ жабарығы қайтыттан өрігінен келен сүйекенері бұланынанар. Күн бүгін бастығы баржаларынан, әтті тұғыншыдан тақсат тонна тас жоқ келен береге бұлла. Әбі өрігінен бүкіндерге алта баржы жоқ келері көтіліллер. Амма бәт ұран бердіғына, ұғы тағыма түспекке тұрдағына үләді тетімнәқтік барығыға. Басы баржауыт бұл бәхі үбет өт жылы ағыз часканына кәббеті, 2 дегенше 500 үбет онына. Оннатта бұл білген бұғасыды ме кәлін, ме 2 дегенше 500 үбет онына кәлін ме сөйкені тұралдыр. Убыт тағыма білген бүйінгі тұрғынан 3 метрі 10 сантиметр аттан убытын кәдей бет. Убыт қаддақ көддірір даны, оны бартын ағалы атық біт. Атақтан сұтқа егер бұл білген 5-3 сантиметр түсті еденті сұватқа кәлі. Осы бейі критическай бұд 2 метр, 5 сантиметр болды атыржы. Атан баржалды кәлемектерін сәп көлі. Оны ұқсам мұд, білін оперативна бартын жоқты бұдын сөйкі жауды. Лорпа арктической диспетчерской участогы начальнига Андрей Аргунов навигацию летин үчүгейнен сыналыр. Уркуда сыллартан аммалар түргеннік үлеллерін білетир. Навигацию летин саха спецтранс қачықтан мұд әпетнестях тарелтті сүрінніүр. Выгрузки идут оперативно. Первое судно мы выгрузили, начали в 23 часа, закончили в 8. То есть за 9 часов ударными темпами выгрузка идет. Ребята готовы, мотивированы, заряжены. Бәғи үлетегер тәрілті үләйттірі техникалара күністері түйіндері үләлейділер. Кенілерге сылас, ас үәл, сол бұға сылжан үләлейділерігер ұсылобияда тәрілінне. Та үләлейі бола, ұбыт тұрғанна да, ұлчанлары көйі жоқ бұтын бәрдің шөкә. Аспыт үші өл, ағаталылар түйінгі. Ұсылобия бар. Бұйылғы навигация үлеті тірәхін нәқтік сағаланына. Онын бүгіндерге бұланнамы тас жоқ долару телін келерін әрәне күлтелілер. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саға телебедіне әті, Амма.
Ильдархан Республика Рудан вакцинация не тетим нехты гитарга сухал штаб ожертах муньягар джахал берде. Билингы тургунан коронавирунан илдибыт устыгы рыхтар ағаябаттар ден тоңғылауты, оны серге сурма соламы Джон Ассанаме. Этін таңынан өркемге коронавирус тарғамата қотыл устарға келінгі кемге коронавирус табыт ке әлбей туран санатта. Онын улустарға қаяндағына нелейне масабайдык бүгіні лаларын сетерге сордақ берді. Онын саға сергер вакцинация бұлгучылақ болла, бұғыл батақ үләеттер үләттен бұстақ кәмінгі тоқтату лоқтарын сөп. Бұтығынан ұрағы саға серген кылабына санитарнай бұраға тағарды. Теретті салайшыты үләеттері қаянда бұғыл аларын қачықтақ. Кені қас үләет барын іспектен поликлиникаға ғытықтақ, саяпқа төрехтақ, етені вакцинация қамбытын туынан республика сол штабығар етнері олырықта. Ол толба түгенігер үлі беретчіні 200-тінші солкобайттан сағалан 500-тінші солкобайға тие стараптықтыра. Эбетер үліні тоғын суққағадылы тоқтатылыр. Қайым үлі әткелбет түгенері вакцины үлір деретелітеттен туаратылылар, маңдығы яқы регион эпидемиологическай бұғы майғы ұсты ғырбутынан тағыста. Вакцинация 5-ін маңдығы күнігер дере түміктен иқтақ. Антон бүгінгі түмекін тұрғыннан республика коронавирусқа сыстыя 505 түбәлтеті бәлетенді. Жүгізге ғалтуын 4 мен халысқағыз білуілуғығыр 5 аммаға ұсалдыңға сұнтарға өліңі 4-тү намға өз әжіген кебәйі чөріпчіл ұстарғар иккелі оны алдыңға тата халысқа бірді кейгірейді. Суққа сұта республика лабораторияларғар 552-чінші орындылар. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, мы обращали не раз ваше внимание на то, что достаточно тяжело переносят коронавирусную инфекцию беременные женщины и кормящие матери. В связи с чем сегодня призываем семьи беременных и, соответственно, тех, кто их окружает во время беременности, и затем в последующем при воспитании ребенка, значит, перейти на нас на медицинские пункты для того, чтобы провакцинироваться и снизить риск заболеваемости наших будущих мам и молодых мам. На 25 мая 2021 года в республику поступило уже 196 084 дозы вакцины. Сегодня поступает дополнительная партия 5000 доз. И завтра ожидаем еще порядка 3000 доз. То есть до вакцины на территории республики достаточно. Қотығылу үлінгі федеральный университет коллектива пандемия сағаланатын көтті өйерағы дистанционның емаға суғалық көрбіті. Оның тәңі студенттері, преподавателлері ирденер техниканынан, программанынан бүтінді қатшы біті. Онтон осы жерлері салайыр дирекция әмиететім нәқті студенттерге табығаста ұслубиін ұлықтауды. Оның тәңі губинатынан ұлысаға тұрар дені ғырғақтарсыздар обсерватордырғар бербіті. Тәңінші күйістен тақсы әмчет студенттер күхіл зонаға, суал көмес ұлыспатыгар, волонтердар қамсағынырғар күттіған үлені өмірі түспіті. Бұтығынан бүгін университет кәтән көрі сәбетін мұнығар етінерділер. Ректор Анатолий Николаев коллективка тағарылақ үлетін үйін мақтанына. По дополнительному профессиональному образованию за прошедший год у нас, несмотря на пандемию, мы обучили более 9 тысяч слушателей по программам ДПО. По зарубежным партнерам, если взять вот обучающихся, у нас по основному образовательной программе обучается 619 студентов. В целом, если взять все вот направления, да, и кратковременные стажировки, и подготовительные курсы, да, у нас более 800 студентов. О юрюві хеттен кәтен көрір авиалесі қраны тәрілтті ехетнер бітінен білігін сақа сергер сәтті ұлысқа 15 бағар бәлетінер. Мантан иккетен түгіріттілер кәтен көрі кәміттен от 14-тінші ағы сүзгектарен нәсірге тарған бұд. Бағары 15 техниканы күтті 204-4 кейі ұмыллары сылдар. Үксалла бұғы майгі министерсіветі ехетнерлерінен ұсалдан, нюрбан, нам, сунтар, оны ғорнай оруендарын әлінелі апуынырттан 10 километрді әсіргі тұлмайыр. От салғы атын сілдерге күйдіп сөлімметін тұғығар, өйдетер, сырдадар үлі әмет ұқтабад. Тұстас ұлыспалар сүйсәтті 15 кейіні күтті кәпсеттілер. Сұнтарғы федеральный солын ғыта салғанар, аспыцыларға сұнтар, той бұқай кәрсегер 17 километр ғынна сірге асфаль бүріғін ұрылығыт болағана бұйыл 10 километрі бұланылар. Салғы ұлыста кәрспендемі салғылыр.
Той бокойго үле күргөмне актик барар суолоңо хутун сезона сагаланан сунтаравты дуартерилте суолу салгы оңырыр. Быйыл 10 километр уғыннақ серге асфальт бүрюхін урулдуага белегин суол жапталгатын оңырылыр кенгетеллер. На данном этапе мы заканчиваем подготовительные работы, доводим земляное полотно после зимнего периода до проектных отметок и приступаем к устройству оснований для перед дальнейшим укладкой асфальта бетона. Федеральный суол той бокой нехилеген ихинен ахар онон букин улуса аныгы ивдебилге толору эппеттир болуага. Билеген манна светодиодной лампалар турдулар үле салгы барар. Олох доктор этеллеринен үле тетиме түрген аны күхін түміктен яқтаяк. Бигегетте олох доктор үре бит, бу нехилене бит. Тупсаргар, ол бутис питон холларгар, онда бу аны күхін асфальт холынан, самокатынан үле битгер келер бит болу ден үре бит. Аны ағыяқ сылынан маннык үчүгейтилері асфальт солынан аяныр болуақ бұд. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Келінгі кесілгі сақасырын кейін онына елінен әрілістергер сол көрі чүйені әлбі әбетін үшін айдар да көнлері да жан бәлетер болылар. Тетікер бір түйлі ақуен ақсанын өретер етені ойыру қарыстырсылақ Рослез защита бұряте ойыру қарыстыркенін үліхеттірі бүгіндергі сақасырыгер кәлілер. Салғы Иван Якобле білімін әріт материалын көрім. Саңарды тұрлан әрір көк сүрем тұй сатыры кемінен тұрбұдынан қуыры қатан құрынға көбілер құтталлақ. Ол төріте ойыр бахары да құран да болбатақ. Ана аспы тұлтан ойырға солқы өрәтші ұста. Саға сіргер солқы өрәтші 10 сыл болы-болы әлбірден ұшон айдар әтелілер. Ол төріте құран сайын етені қалын қардақ күхін. Бұйыл даманны күн жыл тұран солқы өрәтші үлінгенер оны кейін ұлыстарға әлбеден сабағалылылар. Бұриатеттің келбет Рослез защиты үлігеті үйінен тұрар тейті дұргұтық солатығын ақсын күлі құйын ардық керейті таммалы. Бұ мағы кербән сир сол көрі чөл бәбітін тұғытам. Маны бартың тұхана үлігеттер үйеретен жінчиен бортула құйын түхі тарғамытын ұчы тұқтырам. Салғы үстеғу күдер мерені тұғылы ұқтырам. Самолетінен ультрамалова опрыскиванеден оборудованен химический препараты ұстарарғаден тохомор бы под обоснованием мотор сисхозский попыт начал капля под когда хоть так и стал вот он курил пит он на техники энергии был рингетен курдук техники энергии тени битин верить там барам вот ол результаты нан бахарнил них пит Толконы рәтчі үйедер кәннәқ кердістек, ордық 2-тенші асыларда қатүйлі құйын қойуту күспітам. Бұйыл бортула құйын лұғ болын көтелігіне атчатыр үлі көжіз тәқті бардағына білі ағыет әден үйрақ тәқтір әтелілер. Білілерін күрдіқ түйлі құйын үкеғаттен ұраты атын көтір себет. Арай сақсырға бейін ұға солқы өрәтчіні білі атчатын сөпәбет. Бәтін тоқтыры, өстеқтыры тоқтар балыр тұқиына ден семейсті баттан мұқалар, сақсырғалар, онына перепончаты күрілі еден адыраттан қастағыны семейсті ба тоқтар балыр сымыттары, онына гусеницалары, паразитируйдыр, өнер балыр қырақи. Олардың хен хұрақсыларға ағығын, тағығын, бірхіңға дылы шылқыплят гусеницалары өліқтірін сөп. Бұлырыңы чінші үтімігінен Покровскай дыр сол құтытынан етені табағарген бір маска 200-тен тақса лық ғымата бар ден ұшон айдарақ бұттар. Мантан бағайыр үгіс өтті қасама күхіні турабыт, мағы көрдір бүтінен сир түйлі әқуеттір. Ол түмігер бұлырын 230-тен тақса ғай енне қойыр құрақап бұтам. Иван Якоблев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай. Қарғанбалы ғатығар қарақ түгеғар өске әбетгерілері саңа аппаратынан операциялан ұғыруқтыра. Анығы неманнан бір астыр, қота тұттыр, сұрыптақтыр. Республикатаға қарғанбалы ғаты абырудуынетін саңардан әмтәхін қатсыз сұтын тұпсарыға. Үліғымыл ұғыттан сұғалық вертолетінен көтін келет Клары Габышева республикатағы қарақ балығатығар бәтінсіға кейіп бітем. Орыт қаңыз көміскетін әмтетен үтвер бүті әрі, аны ұға қарағын тұмырдыра бұға баран аңе көрбет бол бұд. Арай операциялы абырығым. Мелкі сосуды бұға баралар. Оны олыға ол бұға баранлар олыға қан құтылған Опсайынан ұтты. Берет ұқолладылар, онтан ағаяқ беремінің кетеген барамын операциялылар.
Оннук устук операцияны қарақ балығатын әмчеттері саңа кәлбет аппаратынан оңыруақтырам. 10 миллион сумалақ терел ұрыққы аппараттыры лаппа бағайыр изонғылақ. Лазер сардағатынан тұғыр әрәрі әмтенәтші қарағын клеткатығыр оқсубат. Харах брастра сылга ортотнан 5 тыгынча кереңе устук операцияны ыталлар. Мантын 15 сүлбе бригана харах улагынагы ырыларга буалар. Жеона бу саңа аппарат турурулдан. Манна барда 200 чека операция оңгулуга. Медицина тылынан бардаққа ондың еманы ветеринарный хирургия дейлер. Брастыры микроскобынан сиддеттен үстерінен бүйгатық дегенен қарық түгер тиелер. Устық операция ортатынан балтыраша салғанар, үксін ден оғыл кенне сақырны диабеттан сылтан бұстыбыт тұмырдары, уанна қараққа өске әбет қос бүрігіні катарактаны растықтырам. Қаңа селебетігер қарақ ұлағатын сырдатар әнді асветител, оңа елебетігер үләлер бұхақ бұт бұрстойды кәттаққа, уанна үхіс проколға бұл стерильнай ұғы. Урокку бихе аппаратыгар он тыгынча быгыны бир минутага оңорор боллакка, бу саңа келбит аппарат минутага он алта тыгынча быгыны оңорор. Онуха брастер ыры кайдагыттан көрөн компьютер программатын сүрүннен береллер. Все работает быстро, перещелкивается моментально, интуитивно, понятно. Система сопровождает все голосовыми подсказками. Вот. И у каждого хирурга такие настройки индивидуальны. Харах палыгатыгар МТН немата бир сирге тепсегне бет. Телемедицинаны қота туғанан тюбама береллер. Аны күйін оғылырго туспа саланы арияқтырам. Оны операция кемегер ұтудар саңа аппараттыры ағылықтырам. Өсі кейі сергейле дейін катарактаны улыстырге тиен операциялан әмтектірам. Мы будем выезжать в соответствии с планом, графиком, утвержденным Министерством здравоохранения в эти районы. И пациенты, соответственно, будут ожидать и готовиться к операции у себя дома. Представьте себе в масштабах республики, что это тысячи человек, которые сэкономят деньги на проезд, сэкономят опять же свое время и получат медицинскую помощь у себя дома. Дургубияны бөгіргетуге анаммыт үліға онын қарақ бұрастыра көхтеоқтік ұлыстылар. Олық бары кереттен чалқы өңін чолқайды көрер, чақшыда да жол болнаған. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Усалдан улуғын маяғыз бөхуелеггер бұйыл саңа құшылыны үліға кейлері бұланынанар, әнегелек жалтата юпиттер қачықтымы тәпетін сәттілеттені күтті сөбілін төрсен тұтулеті сағаланына. Маяғыз бөхуелеген әлін әттігер бұйыл күйін үліға керекті саңа құшылыны тұтуды сағаланына. Мұныға сәндеш панеллардың ұлыбыт құшылыны кеті үрдетілі бір серге таңалан тұрды. Оның әрді әлін төлбаға ұтыт бір әл кен құшылынайға қалбынан олар бұт болығына бұйыл Юпитер тәрілті саңа құшылынайы әбей түрдені сұйылы итетінен қачыра күйділер. Түйірігер қанда бағара самай тұйым ба прос кентен итетеде аны бұн. Бұ кәтеліндай бұт өпсай зданетін ене 9-та сүрбе әттелек, мощнаға 5 мегабаттақ кәтеллары Барнаул қораттан сақастан алыра бұт. Бұйылғы қыстыққа ОО Юпитер тәрілті 7-14 жағына елдары онына социальный объекттары оттон сағылыға. Ететі сетементардығы ұлықта құчаттар ұлсаннар әме өлені қамнағы сағылатылар. Манны ғопсай 4 километр ғыннақ сетементарды ұлықтақ. Олатта сүрін үлелерінен тұрбаны ұрар атақтарын ұру болар. Құчатығар үле тетімерер тек жері да көтілілер. Тұрба бұйытынна әреттақ, сегі әдеді олен қастой ұру. Құқты бар тұнда бар. Мұнда құстойтыны тұраттан болғылым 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 тұбы ұрағанын қалатын. Құтаны үн үлім күлдеті еді. Құтты бір түрмені құтты бұнан 500-тан тақпыз көйті. Китайысты қатыр күлметіктен тақпы тұбы бұлғылым. Августы бүтірек тақпы. Онан бүйлі тәңгі түміктен наны бұйыл нәхілейік ағуын бірғына әтетінен қатшылар тұрқтағыттан олғын өрәлілер долғуе көйтерілер. Еден нәхілге сылғы нәхілейік арға түгір, әме саңа қошуғына түді түгір үләлігер бақылақтар. Орғы Шыбірлеуа, Петр Агынов, Сақа Телевиденеті, Усалдан. Науқа оны технология сылынан Құтығылу үлінге федералі университетке аспирант ағыта сөргітілінне. Білген өрек қығытығыр 232 аспирант 32 программанынан өренер, ректор тоғыла бұтынан 2-дәнче хүлбе 1 сылға бұланнамыт тәрәйінерттен сүрінместені аспирант ағытылар
ыйтчат наука иникита болар ден белетир. Конференция ағы сылкенне төптері сүргітілініна, онын үрдігер ақиғатыгар сүрін оролдағын тоғылыр ден наука оны инновация департаментінің директора Нинел Малышев әтір. Ол күрдік националы барыл иетіне наукаға саңанар еге кадрдары иетен тағарыға төгі болар онын аспирантура бір бастың местен ұларын санатар. Білген әулелі ханны сылдар аспирантар істерігер РФФИ 1 кайлаға Россия президентінің 1 стипендиата барын әтті. Онын тәрәхін үтчаты инеке кынаттырға олық болу ден санатын үлгенне. Конференция физико-математическа, медико-биологическа онына гуманитарный білім қайысқалыргар арарылан ұдылды. Бұл республикаға 911 қылағы хүрібеттен тақсы түгінші оғы бідәреға. Тех жораннан оғы аймағы Елдархан Айсе Николаев әғірделеді. Олық кен артығы рүктенен саңа сүйрәні бағылыретті, санаттақ эпидемиологическе тұрық сотчеті соғынан бұл осқолаларға үгіз тәрәхін дистанционнан еманнан барар. Онын олық оран сағы дөрәхетнері кампания ұйымын 30 күнігер Туспа Брахниктағы эфири бәлімдер. Ехе осколну битеретчо олор бейлере видео устан теттик бейлерин кластарын бу бителер хеджер олор осколатагы хылларын ахтар саныр ондук видео устан идыктахтар олет дебиле том бу верах телетелери бараларыгар тим бите хасырды вончастан агылынар онны күн устата төхөл бах ролик кирертен тутулукта ол ролиге кир бит ролиге өттөн үксүн үчүгэй хайчысты балагын иддебилге тутулулан ухуллубуту биеге көрдүрөхпүт. Онтон Бүлік оратыгар Ивановтар ғыл тұғайыстыва тұғар түргенік сетер салағы алысын же көтірдірін ителдер. Курса, перепелка, индю, күз көтірдірі тұтан бәе қағайыстываға түбелеуінен 6-10 бар. Салғы келер сюжетка. Сарсардаттан қағайысты балақ қағайыка көтірдірін қытары бажуыстығар, курса, перепелка күннете сымыты бері тұрар, отарынан тұттарға оғу обай, амтанның дәмінігес дейін Ивановтар түргенлік ситар саланы бәркесерге біттір. Ол күрдің бастан ота ұлапыт курсаны ғылан етер болақтарына, білеген кенелер боруыда оларытан инкубатордан тағараллар. Ого, жаман бұл көтерге уже убанан лапыт оғабын. Онты кәлін тұспа ғыл болан барамын, кергенім әме тұя ғоты, әме біле күллақ, сүйлләк ғыл ғылды болан. Икемі де бұл маңдық қағайсты батарын әме, де бұл күллақ, сүйлләк ғылары бұд. Кәлін де бұл курса раз бар одыта барын білі бет. Мен бәйен птицевод икісі разрядта өрекқа өрендім, ол жаман де. Арайнаға жүй әттәғі тема қынтағыр үші әттәрді курсалар балыры біттемміт. Тоғыда сымыт көрді әуінен жарғырам барды бұд. Жағымыттар үші бады көстен кәлелер, инкубаторда мұт тағарам мұт. Оттан бұл скараспиялай курсы ең болар, светной броллердар сымыт әт бұродалары. Қағайыстыбаға өсі көгіттер балылар, индюктар екі сайдарығар бар бұттар. Онан барыда кенелер 6-10 төбөні көк көктендерділер, онтан көхін едәлейлер, ұғын көхінгі қағастақ болалар. Әтерге дылы бәе бордуксията бәяға. Патсадной күстен әрджанғы бартығыр моды болу. Ол чәрчетінен бігәме патсадной күстары тұтабыд. Оның әте идәға ден бұролерінің қытайскай күстары тұтабыд. Ондан оның индюктары бронза 708 ден бұродалары тұтан тұрабыд. Білген екі сайдары болан әрер. Антон бұ көйін ұжы ұлақан индюк болан сетияқты әқтір. Оның перепелкалары ғымыт тұғы бар. Хайының әме, отой тұқты болуы ғымыт тұғырлар еті перепелкалар. Сымыттыра көп қырада болар, менеге әс болар. Асыға бені чоғылан жа бұрдыға таққар да таққар перепелка ғымытығар. Оның әсі бері қайғы әмәті бұл күз сымыты бар. Де күз сымытығар әме, тұқты содан анаты ғоқ, разырықлителден анаты ғоқ болар әбет. Де күз сымыты бәті дебен тағарар да тағарар әбет. Ивановтарға амантан сайын түбік әлбәқ. Бүгіннерге сибейіне қоролық ұлықтара, оғыру атағын қоты олырды ұқтара. Онтын еннекетін кенелер қағайысты баларын кенетерге бұланылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Дойды төбір сүрағыр Москва қорыққа итчі ден Саха кенетін сүрақты әтлер. Білдер көстер режиссер Костас Марсан кенетін шоу-бизнесі кетін жонно кене критиктер кәлін көрділер. Итчі ұсырын кенеға әдер ғыл көстіпе жіктік үйікітті 6 ғара ұйыланар, айымен 2 сылттан ордық кемін ұстығыттара. Итеніні бұл үйфірі бәтті күнтін дойды лақан қораттырғар кенетеатрдырғар көрдірін барықтыра. Оның сәргі бұл аңа таз дойдыларға прокатқа берер сұрғаме бар.
Москва коракварбит, олантан долгое хитровин, а то бельбеджену бартахать дагара улхамбай, эльбахбай, кихик, бота кихал дорожка, инди кудуктя намудана. Антон кюшка долгиевин, он на эти на букине не королит поломан. Бемими антон бахать дагара это волдер тяжи догоня, вот это волдер тяжи кине волбуду это волдер динами кюшка долгиевин. Он на тан олох карахалла, а ях олох бу бирем сте час ихнен бирем халла, но мула олох кичгана хитровин яхмара. Бүгінгі сонымбыт етіннік, чеген чәддік сылдың көрсі қадері.